Halo, apa kabar wine lover di seluruh Indonesia? Hari ini saya akan membahas beberapa produk wine buatan Indonesia. Namun tidak semua wine tersebut adalah anggur Indonesia. Ada beberapa juga anggurnya diimpor dari beberapa negara di dunia. Oke, jadi sebelum mereview wine apa saja yang ada di Indonesia, please like dan subscribe channel Bali Wine Store agar teman-teman bisa dapat terus update info dari kita. Oke? Oke, lanjut teman-teman. Jadi saya jelaskan wine made Indonesia itu tidak sepenuhnya anggurnya dari Indonesia. Ada juga anggurnya itu diimpor dari beberapa negara seperti Australia, Chili, Prancis, dan beberapa negara lainnya. Nah, untuk wine made Indonesia yang pure local grape, nah itu antara lain ada brand Hatton. Hatton juga ada beberapa variannya. Ada juga Isola. Dan ada juga Sababai. Nah, sementara ini ada 3 brand yang memang pure local grape dari Indonesia, khususnya dari Bali. Nah, untuk yang import grape tapi dibuat di Indonesia ada Keep Discovery, ini dari Australia. Ada juga Two Island, ini juga dari Australia. Dan satu lagi ada Plaga. Ini mix juga dari Australia dan Chili. Oke, nah untuk selanjutnya saya akan bahas detail varian wine per brand dari wine di depan saya ini. Oke. Oke, teman-teman, ini adalah varian dari brand Hatton Wines. Hatton Wine sendiri adalah satu-satunya wine made in Indonesia yang pertama kali diproduksi di Indonesia. Nah, variannya antara lain ada sweet white, namanya ini sweet Alexandria. Ini jenisnya white. Habis itu ada yang white dry, dan namanya agar white. Ada juga yang rus, ini namanya agar rus. Nah, yang merah ini namanya agar red. Jadi untuk varian ini semua di depannya ada aga. Aga dalam artian orang Bali itu adalah suku Bali asli aga. Mungkin seperti itu, mungkin next di review spesial Hatton. Nah, lanjut ada sweet white. Ini dimix dengan anggur import dari Australia, namanya Dragonfly. Ada yang sweet red, namanya Dragonfly Cabernet Sauvignon. Ada juga yang sparkling wine, ini yang sweet, namanya Tunjung. Nah, ini adalah juga yang dry, namanya Jepun. Nah, Jepun ini adalah khas bunga yang sering dipakai orang Bali untuk seremonial. Nah, satu lagi ada port wine, namanya Pinot de Bali. Nah, ini adalah wine yang paling keras alkoholnya di antara varian Hatton Wines. Alkoholnya 18%, yang rata-rata adalah 11%. Nah, wine Hatton juga memproduksi wine untuk kebutuhan mungkin masak, sangria, koktail, dan sebagainya. Ada yang ukuran 2 liter, ada yang white, agak white, ukuran 2 liter, ada yang rose juga, ada yang red juga. Jadi total item untuk Hatton, brand Hatton ini ada 9 ya teman-temannya, ada 9 varian wine di mana semua adalah yang digunakan pure anggur lokal, khususnya anggur dari Singaraja Bali. Ya, ini adalah varian dari Hatton Wines. Oke, yang
selanjutnya adalah wine dari Sababai. Ini adalah varian dari Sababai. Mana logonya adalah burung jalak Bali. Kalau teman-teman lihat di atas ini ada logo burung. Ini sebenarnya burung jalak Bali yang dulunya hampir punah. Nah, sekarang berkat budidaya yang bagus, keberadaan sudah mulai banyak ya, teman-teman. Oke, lanjut. Untuk yang white wine, ini namanya white velvet. Nah, Sababai yang local grape, ini namanya velvet series ya. Yang rose namanya pink blossom. Kalau yang red namanya black velvet. Nah, untuk local grape, Sababai cuma ada 3 aja. White, rose, dan red. Nah, untuk yang resep ini adalah anggur dari import, anggur dari luar negeri. Anggurnya import dari Australia. Resep series ada 2 varian. Ada yang white resep sama yang red resep. Nah, untuk yang red sweet ini ada namanya Ludicia. Jadi untuk wine Sababai ada 6 varian. 3 grape lokal dan 3 grape import. Oke. Dan untuk selanjutnya ada sparkling wine yang sweet namanya Moscato de Bali. Ini white sweet wine, white sweet sparkling. Yang dry sparkling namanya Ascaro. Yang red sweet namanya Lambrusco. Yang dry red sparkling namanya Moscarosa. Dan satu lagi Sababai punya port wine. Port wine ini adalah wine yang alkoholnya tinggi. Nah, kalau di Sababai namanya ini Mas Ceti, alkoholnya 19%. Ya, ini adalah varian dari Sababai wine. Oke, next dari Isola, brand Isola. Nah, nama Isola tersendiri ini adalah artinya pulau. Isola berasal dari kata Italia yang artinya adalah pulau. Nah, Isola tersendiri winemakernya katanya dari Itali, makanya namanya identik ke Itali-Italianan. Oke. Okay? Nah, untuk yang white wine ini namanya Isola White. Yang rose wine ini namanya Isola Rose. Dan untuk yang red wine ini namanya Isola Red. Jadi untuk brand Isola hanya ada 3 varian, white, rose, dan red. Ya, ini adalah varian dari Isola Wine. Oke, teman-teman, next ada brand wine namanya Two Island ya. Two Island ini satu company dengan Hatton Wines. Nah, untuk brand Two Island ini ada 2 jenis, yang biasa sama yang premium. Yang biasa ini tutupnya putih, yang premium ini tutupnya hitam. Nah, bedanya apa lebih detail, teman-teman bisa ikuti di video selanjutnya ya. Nah, untuk saat ini saya akan jelasin dari yang white wine Two Island. Ada 4 jenis. Yang pertama ada Two Island Sauvignon Blanc, ada yang Riesling, ada yang Chardonnay, ada yang Pinot Grigio. Nah, ini jenis anggur sebenarnya teman-teman ya. Nah, ada juga yang Rus, Two Island Rus. Nah, untuk yang red ada 3 varian. Ada Shiraz, ada Cabernet Merlot, ada Pinot Noir. Jadi yang untuk rednya, untuk Thailand Two Island biasa ada 3 varian. Nah, sparklingnya Two Island yang biasa ada 1 nih, yang white, namanya Two Island Chardonnay. Nah, untuk yang premium ada 4 varian, yang white-nya berjenis Two Island Reserve Chardonnay, yang red Two Island Shiraz, ada juga yang red Two Island Cabernet Sauvignon, dan sparklingnya satu jenis yang white Two Island Reserve Pinot Chardonnay.
Ya, ini adalah varian dari Two Island Wine. Oke, next. Teman-teman, ini ada wine namanya Cape Discovery yang simbolnya kapal layar. Nah, wine Cape Discovery ini diproduksi di daerah Bali Utara, khususnya di Singaraja, yang mana anggurnya diimpor dari Australia. Nah, untuk Cape Discovery, khususnya yang wine-nya ada 5 varian. Yang wine-nya ada 2 varian, yaitu Sauvignon Blanc dan Chardonnay. Untuk rose-nya ada 1, Cape Discovery rose. Yang red-nya ini ada 2, jenis Shiraz sama jenis Cabernet Merlot. Dan yang sparkling reserve-nya ada 1, ini yang jenis Brut Cuvée. Nah, untuk yang sparkling bubble sweet, ini ada Bellissimo Moscato. Ini dry, sorry. Kalau ini yang lebih sweet, ada namanya Bellissimo Frizzante Moscato. Dan untuk yang jenis rose sweet, ini namanya Bellissimo Dolce Rose. Dan yang sparkling rose dry, ini namanya Bellissimo Dolce Rose. Jadi yang sparkling sweet untuk Cape Discovery, ini ada namanya yang Frizzante, ada nama Frizzante-nya. Oke, jadi demikian untuk varian Cape Discovery. Ya, ini adalah varian dari Cape Discovery Wine. Oke, last wine yang kita review, ini namanya Plaga Wine. Plaga Wine ini berasal dari salah satu desa yang berada di Kabupaten Badung, Provinsi Bali, tepatnya di Desa Plaga. Namun di Desa Plaga, teman-teman, bukan berarti ada kebun anggur, di sana hanya factory. Anggurnya diambil dari Australia dan Chili. Nah, untuk yang white wine, ada 2 jenis. Ada jenis Chardonnay dan Sauvignon Blanc. Dan untuk rose-nya ada 2 jenis, yang sweet rose, ada yang dry rose. Dan untuk red-nya juga ada 2 jenis, yang Cabernet Sauvignon dan Cabernet Merlot. Jadi untuk varian Plaga, untuk wines-nya ada 6 varian. Nah, untuk sweet wine atau Moscato wine, Plaga punya namanya Frizzante. Nah, ini alkoholnya rendah sekali, cocok untuk dessert. Dan satu lagi, Plaga juga punya ukuran besar atau Magnum. Nah, ini ukurannya 1,5 liter ya, teman-teman. Jadi kalau mau minum lebih banyak, mungkin bisa ambil yang ini ya. Nah, Plaga juga memproduksi wine yang literan, dari 1,5 liter hingga 3 liter. Yang literan itu ada 2 jenis, yang white namanya white blend, karena jenis anggurnya yang dicampur. Dan yang red namanya red blend. Ya, ini adalah varian dari Plaga Wine.